Olokironi bagani wati wali asira. Ang chungzana bol kori na ga. Ati na na wati wali ya ke tu tu wa. Dunia sabai sama. Yang wai ja dong ka. Sibu sai bing ja ja. Amo kang tang ni. Ang kurang na tung kai ni pada ni kiru na ga. Sa mono ni kuru sina. Mono ja. Pai na sa mono ni. Ari sipa kodo. Sipa kodo. Lui kodo nu tu ko. Olokibure. Olok Haike bayap sang narok o video na kabang ma social media ni bising te aba Facebook, WhatsApp status rong ni bising te mo video no nugui mang khana khoroksa sikla chalate khoroksa kaija jak buri te kumni chalabai manjak mani o video no narok social media ni bising te nugui mang khana omo hai tomung rok tabuksin tipra sarong ni bising o belai no akari tongo te omo hai tomung rok belai no saya tei omo hai borok no tei bo karakhe majara runa nango tamni hinike tei bayap song omo hai borok chini do phano tei bo tolawo sukulugui tlang thongo haike bayap song tomung no norok mo video no poilani hoite paithak jora nai tong hainke mo video no please jeman sak share khaidi tei support khaidi haike bayap song video no poilani hoite paithak jora nai toma bagai belai belai ke hambai video no chaja ke like khaidi comment khaidi tei share khai di nin dolog bai te comment bo khai di te norok ni opinion tamo tong norok comment ni bising ti sadi borok no tamo sana mu sung te chini ti prasarok no tamo sana ni kopung mung sadi te hambai jotono no haino hai next video malai phinai so jotono kaham kurung tung di bye.